Kalinic. Mēs jums līvi rovot ansambli Kandla. Tere! Me olemme Liivi Rafa laulu ansambel Kandla, Kannel. Meie juhendaja on Ilga Poodnetse. Me toome teile väikese tervituse Liivimaalt. Nagu te teate, liivlastel on oma keel, oma kirjandus, oma hümn, oma lipp. Aga liivlastel ei ole kunagi olnud oma riiki. Aga praegu vähemalt meie liivi rahvus nimetatakse esimeseks põhirahvuseks Lätimaal. Nii, ja kui, nagu teate, liivi rand ja liivlased alati on olnud mererahvas, meresõitjad, kalurid. Ja kui kalur tuleb oma laeva või paadiga merelt, siis esimesena tema ees, paadi ees, on sinine mereriba, selle taga valged liivaluited ja kõige üleval roheline männimets. See ongi liivi lipp. Merega on seotud peamine elu liivlastel alati olnud. Noh, nüüd on ka rohkem juba üle maailma neid olemas. Muuseas, augusti esimesel laupäeval igal kuul Liivi rannas Masilpes toimub üle maailma liivlaste kokkutulek pidu igal esimesel laupäeval augustikuus. Olete oodatud külla. Meil on palju laule, aga me siia esitame teile meie peamised armastatud laulud Iidene isane. Ühe lisal oli 9 poega. Kõik olid tublid töömehed. 3 puhusid pilli, 3 lõid trummi ja 3 käisid merel võrkudega. Halli hobust. Ühel oli kuldne sadul, teisel hõbedasest rangid. Kelle oli kuldne sadul? Sel ma istusin selga. Aga kelle hõbedasest rangist?
see jooksis käe kõrval. Teada, Meri annab elatust, aga Meri ka võtab elusid. Tegelikult liivlane oma elus on hakkama saanud, on alati rõõmsameelne, aga alati ka väikese niisuguse huvitava suhtumisega, iroonilise suhtumisega enda suhtes. Oora umma, sellin umma. All right.